Ganyan yung tamang pagbubukas. Ay, ito. Nakakatake na ito. Masap, ito sa'yo. Saan galing? Wow! Kai! Kai ko to eh! Ko to! Ako to! Saan galing ito? Kai ko to ah! Nino? Jollibee yun eh. Kai to. Oh, open your present. Open your present. You need it. You need to open it. Kai to oh! Kai oh! Ba't ang dami? Diba? Dami! Kai ko to. Ay! One, two, three. Ano, what's that? Spring roll? Ay, nako, hindi pwede ito sa'yo. Ang dami maliliit. Wow! Wow. Wow! Ano to? Wow! O, bigay ni Lucas sa'yo. Dali, open mo yung bigay ni Lucas. Open mo. Wow! Balen! Iyo. Dito, dito. Ano to? Doon mo ilagay yung basura. Yan o, ganun na. Oh, wow. Ay, it's a Barbie. Tingnan mo ah, Daddy! Ay, Takot na si Jollibee kanina. Nagsisigaw, ah! Pati si Drake eh. Tingnan mo ah, Daddy oh! ah, police guy. Umiilaw to eh. Umiilaw. Kaya Umiilaw yan. Ayan pa Drake. Ayan pa Drake mo. Ang dami pa. Ayan. Ayan ang bigay natin sa'yo. Oh, buksan mo yan. Drake. Gabriel. Oh, bigay ni Gabriel. Anong niregalo mo sa kanila, Drake? Teacher say Drake. Teacher Earl. Ay, kay Teacher Earl. Oh. Bigay ni Teacher Earl. wow! Dami man tayo. Gundam. Dami Rob. regalo. Dami igada to oh! Dami gift. Wow. Ano yan? What's that? Mama! Ano pa? Last one. Huwag mong kainin. Madali yan. Ganun lang kamay. O ganun. Ay, regalo ni... Ah, sa'yo nga yan. Buksan mo. Cook? Ha? That's Ay, yours. cook. Name Ayan. to eh. Ayan. Notebook ng marker talaga. Gusto ko niya matuto, Drake. Tan! Tan! Tama-tama pala. Ayoko Sabi niya. ko, ma'am, si Ba't ano? tinungga ako? Oh, your face. Wow! Ay, wow! Unang pagbasa. NCPC work. Wow! Meron siyang ano. Ito, open your Dami gift. Ah, kay ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Ma'am. Open your gift. Ito, that's yours. Open mo. Ay, mahirap buksan to. Ako. Wow, tulong na yung kete. Oh. Wow, what's this? Open. Nag-gift lang kay Drake eh. Kunin mo na. Wow, stop toy. Wow! Labubu. Favorite niya. Favorite niya. Thank you. Sabi mo. Thank you, Say Gab. thank you. Thank you, God. Thank you, teacher. Thank you, big dress. Huwag mong kagatin. Ay! Sisirain mo agad yung ano eh. Mamaya na yan. Ah, ito daw. Sa'yo na ito.